Разойдитесь! Вы что, не слышите? Разойдитесь! Ой, Бола, что случилось? Ничего особенного. Как ничего особенного? Где наш дом? Сюрприз. Сюрприз? Новый Какой дом построим. сюрприз? Какой? Новый дом построим. Новый? Да. Да ты старый, столько лет не мог отремонтировать. Мариша, Кого ты опять я обманываешь? прошу тебя, Дома нет, успокойся, даже ну сарая замолчи! нет. Дом, дом! Взорвал я этот дом! Ну и что? Легче построить новый, чем ремонтировать старый. Ура! У нас будет новый дом! Новый дом! Мы будем строить новый дом! Фарнон бадзурӕд хорз адӕм. Раст мӕнӕ киноныв «Сюрпризы» Болайы хӕдзар куыд срӕмыгъта, афтӕ Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт артист Годжысаты Исахъ та йӕхӕдӕг бацагайдта адӕмы зӕрдӕтӕ йӕ курдиат ӕмӕ аивадон тыхы фӕрцы. Абон дӕр ма йын йӕ рольтӕ адӕм сӕ зӕрдыл дарынц. Абон дӕр ма йӕ фӕлгонц бар-ӕнӕбары мидбылты бахудын кӕны адӕймаджы. Цӕмӕн ӕрымысыдыстӕм? Уымӕн ӕмӕ йыл фынддӕсӕм мартъи сӕххӕст уыдаид 90 азы. Ӕмӕ ма йын цас бантыстаид цымӕ? Бирӕ. Фӕлӕ, хъыгагӕн, адзалӕн мадзал нӕй фӕзӕгъынц. Фӕфыдӕнхъӕл кодта Исахъ, фенынмӕ йӕм чи бӕллыд, уыцы адӕмы. Ӕгӕр раджы фӕхъуыд не хсӕнӕй, ӕмӕ уын бузныг, ацы сахатырдӕг Исахъы махимӕ ӕрхъуыды кӕнынӕн кӕй рауӕлдай кодтат, уый тыххӕй. Зонгӕ у кӕнын нӕ студийы уазджытимӕ дӕр. Уыдон та сты нӕ республикӕйы адӕмон артисткӕ Дзгойты Алла ӕмӕ нӕ сомыгӕнӕн адӕймӕгты хъӕлӕсты къӕбицы хицау Газайты Зоя. Уӕ изӕр хорз! Гайддӕр ма нӕ бӕрӕг кодтат ахӕм лӕджы тыххӕй. Зӕгъут ма нӕ буц уазджытӕ, мӕнӕ сымахмӕ куы бадзырдтон рацӕут ма, зӕгъгӕ, ӕмӕ Исахъы тыххӕй аныхӕстӕ кӕнӕм, уӕд уын бирӕ лӕгъстӕ кӕнын нӕ бахъуыд. Уый ацы студийы арӕх нӕ фенынц, уымӕн ӕмӕ ардӕм адӕймаджы рбахонын иуӕй хатт фӕлварӕн раттынӕй уӕлдай нӕ вӕййы. Сымах уайтагъд сразы стут. Уый цӕуыл дзурӕг у? Ӕвӕццӕгӕн, Исахъы кӕй уарзут, ууыл. Алла дӕ хорзӕхӕй. Куы мӕм ӕрбадзырдтай, уӕд ӕз хъуамӕ куыннӕ хъуамӕ рацыдаин Исахъы тыххӕй, кӕд ӕмӕ иумӕ цас фӕкуыстам, цас фӕкуыста ирон театры, иумӕ фӕкуыстам, ӕз дӕр уый куыд уыди, ӕз дӕр ахӕфтӕ йӕ уыдтӕн комеди кӕй хонынц, комедийная актриса ахӕм уыдтӕн ӕз дӕр, ӕмӕ нӕ куыст иууылдӕр уыди иумӕ. Хъӕутӕм дӕр цыдыстӕм иумӕ, уымӕн ӕмӕ хъӕлдзӕг спектакльтӕ хуыздӕр, ну, йедтӕ дӕр ӕвзӕр нӕ цыдысты. Мах куы ссыдыстӕм ӕвдайӕм азы, уӕд мах ахӕм къорд сыййӕфтам, ирон театр йӕ тӕккӕ тӕмӕныл уыди, ахӕм актертӕ дзы уыди, ӕмӕ семӕ кусын уый уыди стыр амонд. Ӕз мӕхи амондджын хонын. Зӕй арӕх фӕдзурын, уый зӕй амондджын хонын мӕхи. Уыцы театрмӕ кӕй сӕййӕфтон уымӕй. Исахъ та мӕнӕн ӕз мӕнӕн мӕ фӕсонӕрхӕз дӕр никуы уыди, актрисӕ суӕвынмӕ дӕр никуы бӕллыдтӕн, стӕй афтӕ зыдтон ӕй Исахъы куыд зарӕггӕнӕджы. Ме рыгон бонты йын тынг хъуыстон ӕз йӕ зарджытӕм, йӕ зарджытӕ йын иууылдӕр зонын ӕз. Цыдӕриддӕр зарыди хосы заманты, тынг радио йеддӕмӕ нӕм ницы уыди, мӕ-иу радиойӕ тынг арӕх уыдысты йӕ зарджытӕ. Стӕй уӕд нӕ сыхӕгты лӕг телевизор балхӕдта ӕмӕ мӕм-иу ныхъхъӕр кодта, алы мӕнӕ ирон театры йӕ иу спектакль уыди, йӕ иу концерт уыди ӕмӕ мын-иу загъта, рацу, зӕгъгӕ. Алла, стӕй кӕд нӕ рӕдийын, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ де сфӕлдыстадон фӕндагыл куы рлӕууыдтӕ, уӕддӕр Исахъы федтай, мӕнӕ куы ӕвзӕрстой, ахуыр кӕнынмӕ кӕй арвитой. О, 65 азы куы нӕ ӕвзӕрстой, уӕд уӕртӕ зӕронд театрмӕ уыди, мӕ ныртӕккӕ музыкалон театр кӕм и, уым уыдыстӕм. Ӕмӕ фыццаг турмӕ куы бацыдтӕн, уӕд ӕз бӕрзонд дзабыр никуы дардтон. Ӕз ӕрыгонӕй дӕр ныллӕг дзабыр дардтон. Мӕм ӕрбацыди мӕ мын афтӕ зӕгъы, хорз, дам, дӕ, фӕлӕ, дам, ма мӕнӕ иннӕ турмӕ куы рбацӕуай, уӕд, дам, ма иу зӕвӕтджынтӕ скӕ. Зӕгъӕ мыл афтӕ йӕхи ӕрбаед кодта. Цӕмӕй йӕ зыдтон, мӕ сфӕлдыстад иууылдӕр Исахъы фарсмӕ цӕудзӕн, мӕ Исахъы фарсмӕ цӕудзынӕн. Банкъардта йӕ. Ӕвӕццӕгӕн ӕй йӕхӕдӕг дӕр хорз фембӕрста. Мӕ куы ссыдтӕн, ирон театры ахӕм диссаджы еди. Иугӕр дӕ куы феной, мӕнӕ хъӕлдзӕг спектакльтӕ дӕ бон хъазын у, комедитӕ хъазын у, комеди тынг зын хъазӕн у. Уӕд дӕ хъуамӕ хосы фӕндагыл сӕвӕрой мӕ дӕ хосы фӕндагыл ауадзой. Мӕнӕ ма иннӕрдыгӕй дӕр дӕ бон исты уыдзӕни. Мӕнмӕ гӕсгӕ Исахъ дӕр уыцы намонддзинад бавзӕрста. Цӕрӕнбонты мӕнӕ комеди, комеди. Уыди йын, фӕлӕ уӕддӕр ӕй адӕмӕй фылдӕр уӕддӕр ӕй фылдӕр зонынц ӕй куыд комедион актер. Зоя, мӕнӕ ӕрдӕбон Алла куыд загъта, фыццаг дам ӕй зарӕггӕнӕгӕй базыдтон, зӕгъгӕ, ды дӕ куысты фӕдыл мӕнмӕ гӕсгӕ Исахъимӕ бирӕ хӕттыты фембӕлдаис, куыд йӕ зарджытӕ фыссы. Ныр цыдӕриддӕр радиойы адӕм, стӕй мӕнӕ кинонывты дӕр, уым дӕр зарыны хуызы кӕм ис нӕ рольтӕ, уыдон иууылдӕр ӕмӕ куыд ӕмӕ куыд кусгӕ уыдис Исахъимӕ? Ӕз цы зӕгъынмӕ хъавын? Фыццаджыдӕр, стыр аргъ кӕмӕн кӕны, хорз кӕй зонын, ууыл тынг зын дзурӕн мӕм вӕййы. Цӕмӕн афтӕ зӕгъын? Исахъ мӕм кӕсы ахӕм адӕймаг. Кӕсы, зӕгъгӕ дӕр рӕдийгӕ нӕ фӕкодтон. Абон дӕр ма мемӕ ис. Ома йӕ хъӕлӕс стӕм бонтӕ сты, уыдон ӕз Исахъы хъӕлӕсмӕ кӕд нӕ фӕхъусын. Кӕм спектаклы, кӕм радиобакасты, кӕм зарӕджы хуызы. Стӕй ӕнӕуый дӕр мӕ зӕрдӕйӕ цух нӕу Исахъ. Ахӕм адӕймаг нӕ уыдис, ӕмӕ афтӕ тагъд ферох кӕнӕн кӕмӕн ис. Исахъ чи у, уый ахӕм курдиатджын адӕймаг уыдис. Мӕнӕ ма Кокойты Тӕтӕрхъанӕй фӕзӕгъын афтӕ. Ёмӕ цал курдиаты уыдис Исахъмӕ, стӕй Тӕтӕрхъанмӕ дӕр. Ёй адих кӕн адӕмыл, Ӕрзӕгъӕм, Исахъ куыд зарӕггӕнӕг, куыд артист, куыд драматург, стӕй артист алы хуызы жанрты, уый дын зӕгъай комеди, уый дын зӕгъай драмӕйы. Мӕ иухуызон дӕсны уыдис, мӕнӕ Алычкӕйӕ йӕхӕдӕг фылдӕр ӕмбӕлди йемӕ ӕмӕ фылдӕр зоны. Фӕлӕ ӕз та радиомӕ фыссынмӕ куы рбацыди, уӕд-иу куы фыстон спектакльтӕм, стӕй йӕ зарджытӕ иууылдӕр мемӕ конд сты. Ӕмӕ иухуызон дӕсны уыдис алцӕмӕ дӕр. Мӕнӕ Ирӕй куыд зӕгъон, Юра, куы-иу ӕй зыдтон, ӕрбацӕуинаг у, зӕгъгӕ, уӕд мын-иу бӕрӕгбоны хуызӕн уыдис уый, йемӕ фембӕлд. Ахӕм ӕнцон архайд куысты мидӕг уыдис Исахъ, стӕй ма куыд адӕймаг, куыд адӕймаг, куы-иу сымбӕлдыстӕм, уӕд-иу рӕвдауӕн ныхас ӕмӕ хъӕлдзӕг ныхас йеддӕмӕ дзы иу адӕймаг ницы хъуыста. Ма уый тыххӕй загътон, Зоя, ӕз дӕр бар-нӕбары мидбылхудтыл бафтауа адӕмӕн. Мӕнӕ Аллӕмӕ мӕм раздӕхын фӕнды, иугӕр йемӕ ӕнцон кусӕн уыдис, зӕгъгӕ. Аллӕ, ды, ӕвӕццӕгӕн, фӕскулистӕй-иу дӕ цӕст дардтаис, куыд кусы, цы кусы, дӕ цӕстыл цавӕр, куыдӕй баззадис дӕ цӕстыл? Дӕ цӕстыл ӕй куы ауайын кӕнай, уӕд куыд куыста йӕхиуыл, уымӕн ме зонын, тынг бӕстонӕй дам-иу бавнӕлдта йӕ рольтӕм. Цытӕ дзурыс? Уыдон ахӕм лӕппутӕ уыдысты, ӕмӕ мӕнӕ ома мӕнӕ ӕртӕккӕ куыд кӕнынц, йӕ роль пианинӕйыл ныууадз ӕмӕ сӕхимӕ ацӕуы. Уыдонӕн-иу сӕ роль, мӕнӕ афтӕ у, роль нӕ, мӕнӕ ацырдыгӕй йӕд роль нӕ, ацырдыгӕй та йӕд сыгъдӕг сыф нӕ, ӕмӕ-иу хосы сыгъдӕг сыфы фыст уыди дзаумайы онг, йӕ уӕлӕ хъуамӕ цы скӕна, уыдон-иу фыст уыдысты. Йӕхӕдӕг цы ныффыста? Йӕхи къухӕй, мӕнӕ иу Мерденты Юра, Хуырымты Уырызмӕг, Хъалӕга, се ппӕт дӕр уыцы фӕсивӕд афтӕ кодтой. Мӕ сӕм-иу мӕн афтӕ кастӕн. Тхапсаевы роль-иу куы федтаис, нӕ, уӕд-иу мӕнӕ ӕртӕккӕ ай цавӕр дзырд у, сырх кърандасӕй хахх, мӕнӕ уый та афтӕ уыдзӕни, мӕнӕ сӕ рольтӕ афтӕ фыст-иу уыдысты. Стӕй-иу ер мӕнӕ йедмӕ куы бакастӕн, зӕгъӕм, мӕнӕ ног пьесӕ райстой, нӕ? Мӕ мӕхи куы федтон Исахъимӕ, уыдонимӕ, Сланты Къоста, Исахъ, мӕнӕ Бабуца, Гагуца, Данелымӕ дӕр Данел мах ӕз хъазыдтӕн семӕ, ӕз уыдтӕн семӕ, Зоя дӕр уыди, дыууӕйӕ уыдыстӕм Зояимӕ. Мӕ куы федтон, йӕ бинойнаг Зояимӕ, о, ӕмӕ-иу уыдонимӕ мӕхи куы федтон, уӕд-иу загътон, тас мын нал у. Ӕппындӕр мӕ куы нӕ фӕнда, уӕддӕр ӕй уыдоны бӕрц ссӕуын нӕ хъуыди. Уӕдӕ, мӕхиуыл кусын. Ӕмӕ дӕм-иу афтӕ дӕ куыд уыдысты, уый зоныс? Иуӕй-иутӕ, мӕнӕ актер чи, уый иуӕй-иу йӕхӕдӕг цӕуы, рацӕуы ӕмӕ йӕхицӕн цыдӕртӕ Партнеры фӕхъазы. кой нӕ кӕны. Партнеры кой йӕм нӕй. Фӕлӕ дын-иу мӕнӕ афтӕ дӕ цӕстытӕм куы рбакастаид, ӕмӕ уый раст куы радзура, цы хъӕуы, уый нӕ, комедийы мидӕг мӕнӕ афтӕ гыццыл фӕзилӕн дӕр нӕй. Куыддӕр дын зӕгъ, афтӕ йын хъуамӕ дзуапп радтай мӕнӕ уыцы уысм, нӕ? Ӕмӕ тынг зын хъазӕн у комеди. Афтӕ нӕ фӕзӕгъынц, сымахӕн та цы у чъыллиппытӕ кӕнут, куыннӕ стӕй. Ӕмӕ дын иу афтӕ дӕ дыууӕ цӕстмӕ куы ӕрбакастаид, нӕ, уӕд ма йын уӕдӕ раст дзуапп ма ратт. Куыд ӕмбӕлы, афтӕ ма йын ма зӕгъ, цы дӕ дзурын хъӕуы, ӕмӕ дзы цы зӕгъынмӕ хъавыс, уый ма раст ма зӕгъ. Мӕнӕ хертӕккӕ хосы секунд, хосы уысм. Иугӕр бахӕццӕ стӕм уымӕ, мӕнӕ адӕмы худын кодта, зӕгъгӕ, уӕд ахӕм хъуыдыйыл дӕр фембӕлдтӕн ӕмӕ дам ма сӕ иу кӕуын дӕр фӕкодта. Мӕнӕ ӕз дын ӕй Куыд фӕзӕгъынц хынцфарст алы искуы дӕ скӕуын кодта? Сӕттимӕ бадти. О. Хёсы спектакль Сланты Къоста ӕмӕ Исахъ куы хъазыдысты, нӕ, ӕз никуы схудтӕн уыцы спектакль. Ӕз кӕугӕ кодтон иу спектакль. Мӕнӕ афтӕ бадтӕн мӕ куыдтон. Ды разы уӕлдайдӕр мӕнӕ ды сценӕйы иунӕгӕй куы баззайы, мӕ хӕдзармӕ куы бакӕсы, хӕдзар дуар къӕсӕрмӕ куы рбахизы, ӕмӕ йӕ афтӕ йӕ афтӕ уыцы дуармӕ уый иу цӕстӕнгасӕй Уый больниц, о, мӕнӕ больницӕйӕ куы рацӕуы. Мӕ кӕрты куы никӕй ӕрбаййӕфта. Мӕ кӕрты ничи. Мӕ афтӕ мӕ цӕссыг чи у, уый афтӕ гыр-гыр кодта. Уый та дын сфӕлдыстадон адӕймаг сфӕлдыстадон Ӕмӕ мӕнӕ ды та Тимон Афинаджы та. Уый кой, уый, уый та, уый та уыди мӕнӕ йӕ фӕсдзӕуин уыди Флави. Нӕ? Ӕмӕ уыди ер Тимон, чи уый иу, иу философи ед кодта, нӕ, хай та йын мӕнӕ антипод кӕй хонынц, антипод кӕй хонынц, мӕ йын зонд амыдта. Ӕмӕ йын Что дзурыс, Исахъы ӕмӕ Мерденты Юрайы уыцы дыууӕмӕ это Ӕмӕ дӕ разы та, Аллочка, Горькийы царды бын. Бубнов. Бубнов. Хуызӕн Бубнов. Алла ӕмӕ Зоя, ером кӕсын, ӕмӕ раст мӕнӕ цыма уӕ зӕгъинӕгты тыххӕй ерыс кӕнут кӕрӕдзи. Цас зӕгъинӕгтӕ Цас уый тыххӕй куы дзурай, нӕ, уымӕн мӕнӕ хой тыххӕй дзурын хъӕуы уыдоны тыххӕй, хосы лӕппуты тыххӕй. Канд Исахъ нӕ, абон Исахъы тыххӕй ӕрбацыдыстӕм, о, ӕмбарын ӕй нӕ, фӕлӕ хосы лӕппуты тыххӕй афтӕ бирӕ дзурӕн и, ӕмӕ нӕ зон, уыдон куыд уарзтой ирон театр, ӕмӕ йын уыдон куыд удуӕлдайӕ фӕкуыстой, афтӕ-иу загътой, сӕ рӕуджытӕй, дам, сценӕ мӕрзынц, афтӕ сӕ-иу загътой. Мӕ афтӕ уыди. Афтӕ куыстой, уыцы зӕрдиагӕй, уыцы удуӕлдайӕ, ӕнӕуӕлдай ныхасӕй ӕрӕджыгӕнгӕ дӕр сӕ никуы федтон. Афтӕ дӕр никуы бахъуыр-хъуыр кодтой, кӕдӕм цӕуӕм, ӕмӕ та иу хатт ын афтӕ зӕгъӕн, кӕсӕм, иу афтӕ дӕр-иу уыди, зӕгъӕм, Иравский район райсны, мӕ дзы иу ӕртӕ спектаклы ратт, Дигорайы, Чиколайы, афтӕ ацу, нӕ, бӕрӕгбонты. Мӕ куы рлӕууыдысты, иу Исахъ кӕдӕм цом? Ма дын цы уӕлдай у? Мах ардӕм кусынмӕ кусынмӕ ӕрбакодтой мӕ кусын. Ӕцӕг ма иу фиппаинаг Юра бахатыр кӕн. Бирӕ уарзон зарджытӕ ис Ирыстоны сценӕйӕ чи рахызтис, сценӕ ирон театры сценӕйӕ чи рахызти, ахӕм зарджытӕ бирӕ сты, адӕм кӕй уарзынц, сӕ зӕрдӕмӕ ӕввахс кӕй айстой. Ӕмӕ уыцы зарджытӕн сӕ фылдӕр хай сты Исахъ кӕй ӕрбаласта Хуссарӕй адӕмон зарджытӕ ӕмӕ сӕ ам ног хуызы кӕй равдыста спектакльты, уый дын зӕгъай, мӕнӕ йӕ фыст пьесӕ «Ах уж эта молодежь». Стӕй ӕз ус нӕ курын. Ӕз ус нӕ курын. Уым цас рӕсугъд зарджытӕ уыдис. Абон дӕр ма сӕ фӕсивӕд зарынц ӕмӕ мах карӕн адӕм дӕр сӕ тынг уарзынц. Зоя, ӕртӕккӕ ма куыд зарӕггӕнӕджы тыххӕй, афтӕ Исахъы тыххӕй ныхӕстӕ кӕндзыстӕм, фӕлӕ ма мӕ зӕрдыл кӕд раст лӕууы, уӕд мӕнӕ цы Мысырханы сурӕт сарӕзта, уый уыдис йӕ фӕстаг роль. Ӕмӕ уый фӕстӕ мӕм гӕсгӕ цыма сценӕмӕ нал рацыд, афтӕ мӕм кӕсы. Ӕмӕ дӕ хорзӕхӕй, уӕ хорзӕхӕй бакӕсӕм ӕмыртӕккӕ уыцы ролӕй иу чысыл скъуыддзагмӕ, уый фӕстӕ иу чысыл рекламӕ ӕмӕ та фӕстӕмӕ раздӕхдзыстӕм нӕ студимӕ. Табуафси, Мысырхан. Абон дӕргъи дуне куыстытӕ бакодтон мӕ куыдзы фӕллад бакодтон, ӕд мыг абрус кӕнынмӕ. Цы тауагӕры? Нӕ лӕджы мӕздӕгмӕ ацӕттӕ кодтон. Хъӕуынгтӕ ныссӕрдтон алы хъантемыратӕй райдамӕ сӕ тулӕ мигъатӕ мигътӕ кӕсӕны хуызӕн фесты кодтон, мынгабуз кӕнынмӕ. Фараст азы арахъ раскъӕрдтон. Фараст азы зӕгъыс мыхъхъуыдзы? Цавӕр фараст? Ӕртӕ фӕдзур. Фараст Дыууӕ йеддӕмӕ нӕ уыдыстуат мигабуз кӕны. Бирӕ нӕ фӕрӕдыдтӕ. Ӕмӕ йын зӕгъын фенон срауагъд ӕмӕ йын йӕ цӕхӕр йӕ ахуыпп кодтон. Цы хабӕрттӕ ма дӕм ис? Хабӕрттӕ искуы сӕдӕйы. Уыцы лӕппуйы тыххӕй дӕр ма зыдтӕн, уыцы лӕппуйы тыххӕй мӕгуырӕ мӕгуырӕ. Бечмырзӕй кой кӕнут. Нал мӕ уадзи уатмӕ нӕ бацу мӕ балӕгъстӕ кӕн госӕнайӕ. Судзгӕ фыдӕнӕ байрайгӕ фӕуӕд дӕ Бечмырзӕ. Куы ма йын ныууадзай. Хуртӕ мӕ дзы мӕйтӕ кӕси хуртӕ. Дардмӕ. Хорзмӕ. Дардмӕ. Дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм абоны изӕр. Бабастам ӕй Годжысаты Исахъы номимӕ. Зоя, ӕрдӕбон мӕнӕ цалынмӕ уыцы скъуыддзагмӕ кастыстӕм, уӕдмӕ афтӕ зӕгъыс, ӕмӕ дам уырдӕм дӕр рынчынӕй рацыдис сценӕмӕ. Уый дӕхӕдӕг зоныс ӕви йӕ искӕмӕй фехъуыстай? Бӕлвырдӕй зонын уый. Температурӕимӕ хъазыдис. Фӕлӕ уый размӕ, уый размӕ цыдӕр фыстам ӕмӕ мӕм уыдис ӕмӕ цыдӕр тыхст тыхстхуыз уыди. Мӕ зӕгъын, цӕуыл афтӕмӕй йӕ никуы федтон. Никуы. Уыцы иухуызон уыди кӕддӕриддӕр. Мӕ дам, мӕнӕ мӕ ролыл хъуыды кӕнын, мӕ сырхан, дам, уыдзынӕн. Мӕ йыл раст зӕгъгӕ ӕз бадис кодтон. Мӕ дам, ир, ир Варварайы фӕстӕ ӕз куыд ахъаздзынӕн, зӕгъгӕ. Иу цы ныхӕстӕ зӕгъинаг уыдтӕн, мӕнӕ ма сӕ мӕхимӕ фысгӕ дӕр ракодтон. Ӕмӕ дын сӕ байстон ма раци. Ницы кӕны. Ӕмӕ дын, ӕмӕ зӕгъын, дисгӕнгӕ, ма зӕгъын, ныл цӕуыл тыхсыс, цӕмӕн нӕ сарӕхсдзынӕ ды, зӕгъгӕ. Ӕмӕ, дам, уымӕн ӕмӕ йӕ Хъӕрджынты Варяйы фӕстӕ, дам, ӕз куыд сарӕхсдзынӕн, зӕгъгӕ. Мӕ уыйбӕрц лӕмбынӕг уыдис, уыйбӕрц лӕмбынӕг, уыйбӕрц ахорӕнтӕ ссардта, ӕндӕр ахорӕнтӕ Варя кӕй не скодта. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ дӕсныдӕр ын рауади, хуыздӕр ын рауадис. Бирӕтӕ-иу хъуыды кодтой афтӕ. Уыцы рӕстӕг уыдис ирон театрӕн гыццыл ӕгадгомау рӕстӕг. Мах дыууӕ дихы фестӕм ӕмӕ Терчы фаллаг фарс адон куыстой, Терчы ацырдыгӕй фарс та мах куыстам иннӕ был. Ӕмӕ мах ӕз дӕр куыстон, уыцы заман Мысырханыл ӕз дӕр, ӕз дӕр куыстон, мӕ йыл уый дӕр куыста. Ӕмӕ ӕз Гӕлӕуты Толикӕн ӕз нӕ куымдтон. Ӕз дӕр нӕ куымдтон уыцы сурӕт саразын, уымӕн ӕмӕ тӕрсгӕ кодтон, ӕфсӕрмы кодтон. Хъӕрзынты Варя, зӕгъын, нӕма руазали ӕмӕ, зӕгъын, куыд рацӕуон, Толик, ӕз куыд рацӕуон. тыххӕй дӕр нӕ. Уый йӕм куыд рацӕуон, ӕз уыцы куыст куыд саразон, цы йын ӕрхъуыды кӕндзынӕн, цы нӕ йӕ зонын, куыд ӕй ӕрхъуыды кӕнон, цы йын кӕндзынӕн ӕз. Ӕмӕ, дам, ӕй Исахъ дӕр хъазы, ӕмӕ, дам, нӕ, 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 зӕгъын, нӕ бацӕудзынӕн. Кӕдӕй сарӕхсон, бар мын ӕй кӕныс, мӕймӕ нӕ йын куымдтон. Ӕнӕхъӕн мӕй афтӕ Уататы Бибо ӕмӕ Гӕлӕуты Толик мын лӕгъстӕ фӕкодтой, рацу, сфидаудзӕн дыл алы. Йарӕби, фидаугӕ мыл скӕндзӕн, фӕлӕ нӕ уӕндын. Ӕмӕ раст зӕгъыс, гъер куыд хъуамӕ гъер Хъӕрджынты Варяйы йӕхи рӕстӕгӕн хъазыди, нӕ? Уымӕн йӕхи уыцы йӕдӕн йӕхи философи уыди. Хъӕрджынты Варяйӕн йӕ театрдзаутӕ дӕр ӕндӕр уыдысты, йӕ рӕстӕг дӕр ӕндӕр уыди. Цы дзы зӕгъынмӕ хъавыди, уый йӕ йӕхӕдӕг зыдта, цы дзы кусы, уый, нӕ? Мӕнӕ сызгъӕрин фондмӕ бацыди, зӕгъгӕ, Хъӕрджынты Варя уый афтӕ у, нӕ? Мӕ уый уый уым стыр ныфс хъӕуы рацӕуынмӕ. Ӕмӕ ӕз Исахъы хорз ӕмбарын. Ӕз ма сылгоймаг уыдтӕн ӕмӕ ма мӕнӕн уӕддӕр та ха, фӕлӕ уый та нӕлгоймаг уыди. Ӕмӕ йӕ ӕз хорз ӕмбарын, куыд зын ын уыдаид, уый. Ӕз дӕр агуырдтон ӕндӕр ахорӕнтӕ. Иунӕг Басомы кӕндзынӕн ӕз дӕр, Зоя, иунӕг дӕр нӕ систон ӕз йедӕй. Варяйы. Варяйы. Иунӕг мӕнӕ ахорӕн дӕр дзы нӕ райстон ӕз Варяйы. Уымӕн ӕмӕ ӕфсӕрмы дзы куыд хъуамӕ райсон? Ирӕй куы нӕ федтаис, уӕд дын ӕнцондӕр уыдаид. Фермӕйы куы нӕ федтаин, уӕд ма ха, фӕлӕ мбарын ӕй ӕз Исахъы цы зӕгъынмӕ. Мӕ уый фӕстӕ куы рбацыдыстӕм, куы баиу стӕм, уӕд ын афтӕ зӕгъын, Исахъ зӕгъын, ӕз ӕмӕ ды мӕ дын афтӕ фехъуыстон, дам ӕй, сарӕхстӕ, дам, фехъуыстон. Мӕ зӕгъын, дӕуау куыд сарӕхстаин, фӕлӕ уӕддӕр, зӕгъын, архайдтон. Афтӕ ницы кӕны, дӕуӕн дӕхи театрдзау ӕрбацыди, мӕнӕн та мӕхи театрдзау ӕрбацыди. Ирон театры нӕ фегад кодтам ӕз зӕгъын мын афтӕ. Дыууӕйӕ. Мӕ ныфс дам дӕ хастон. Ӕз дам ӕй фехъуыстон, дӕуӕн ӕй радтой, уӕд дам загътон, сарӕхсдзӕни, скӕндзӕн ӕй. Ахӕм ныфс мын ӕвӕрдта. Зоя куыд зарӕггӕнӕг, афтӕ ма дзы цыдӕр зӕгъинаг уыдтӕ. Ӕз дӕр ма, о, зарӕггӕнӕг. Зарӕггӕнӕг ӕмбалын нӕ уыди, куыд зарӕггӕнӕг, ахӕм. Ахӕм хъӕлӕс, йе цы дзурын. Мӕнӕ Адӕмӕй куыд се уынӕм, ппӕт дӕр афтӕмӕй нын нӕ хъусынц. режиссертӕ дӕр ӕвдисынц, иу О, зарӕг куыд кодта. Ӕмӕ куыд рӕвдаугӕ хъӕлӕс нӕ, куыд рӕвдаугӕ мыртӕ йӕ хъӕлӕсы. Ӕппӕты фыццаг радиойы, радиойы йыл передачӕ скодта Хӕдарцаты Азӕ. Наукон кусӕг уыдис, наукон иртасӕн институты куыста. Йӕ бонӕй уӕларвтӕн ирон зарӕг. Ӕмӕ Нилой скодта передача. О, знон йеддӕр загъта, Ахуырбег дӕр ой загъта. Ӕмӕ диссагӕн баззадис уыцы радиобакаст. Стӕй уыйбӕрц зарджытӕ фыст ӕрцыдис. Цавӕрдӕр нахуыр хъӕлӕсы хицау. Ӕз дын куы зӕгъын, мӕнӕ Италийы ис ахӕм дзырд зарӕггӕнджыты хсӕн бельканто. Вот он обладал сыгъдӕг зарӕггӕнӕджы курдиат. Сыгъдӕг зарӕг, бӕрзонд зарӕггӕнӕджы курдиат. Уый бельканто. Уымӕй раст афтӕ дӕсны арӕхстис зарынмӕ. Уымӕй дӕр ис ма ахӕм дзырд зарӕггӕнджыты хсӕн диапазон. Ома цӕйбӕрц бӕрзонддӕр сисдзӕн йӕ хъӕлӕстӕй, уымӕ дӕр цӕйбӕрц ӕрбаддзӕн хъӕлӕс. Мӕ хой дӕр уыди тынг егъау. Ӕз фехъуыстон мӕнӕ уырыссаг опереттӕйы зарыди мӕнмӕ гӕсгӕ оперӕ уыди. Опереттӕ, бирӕ опереттӕты фӕзынд. На призыв мой тайный и страстный, вот это, о, друг мой прекрасный, выйди на балкон. Ме куы фехъуыстон, мӕ хӕдзармӕ зӕгъын, ай цы зард кӕны, уыцы зард. Афтӕ йын хъусгӕйӕ баззадтӕн. Тынг дӕсны зарӕггӕнӕг уыдис. Алы Зоя йӕхӕдӕг дӕр фыста уыцы аивадон уацмыстӕ. Тынг бирӕ йын баисты ӕмӕ ма мӕхицӕн мӕнӕ йӕ ныхӕстӕ ма йын фысгӕ дӕр ракодтон. Иу юбилейон изӕр ын уыди, ӕмӕ дзы афтӕ загъта: Мӕн тыххӕй, дам, чи рбацыд ардӕм, уыдонӕн, дам, ӕз мӕ сӕрӕй ныллӕг кувын. Фӕлӕ, дам, мӕ бон дзурын нал у, ме нӕниздзинад, дам, мӕ хъыгдары ӕмӕ, дам, ма кӕд мӕ бон исты бауа, кӕд, дам, мӕм мӕ тыхтӕ уыцы фадат радтой, уӕд ӕз сымахӕн лӕггад кӕндзынӕн ӕмӕ дзы никуы бафӕллайдзынӕн. Стыр бузныг уын ӕмӕ уын мӕ сӕрӕй иу хатт ма ныллӕг кувын. Уыцы ныхӕстӕ куы бакастӕн, уӕд мӕм афтӕ фӕкаст, Аллӕ, цыма цы саразинаг уыди, уыдон хӕстӕй нӕ сарӕзта, нӕ йын бантысти, ӕмӕ цыма йӕ низы тыххӕй дӕр адӕмӕй къӕмдзӕстыг кодта, афтӕ мӕм фӕкасти. Актеры куыст афтӕ у. Хер, мӕнӕ афтӕ нӕ фӕзӕгъынц, мӕнӕ о, амонджын актер уыди, кинойы дӕр иста, фӕлӕ йын уӕддӕр актерӕн цыдӕр ын нӕ фӕфаг кӕны йӕ куысты мидӕг. Херӕй мӕм афтӕ касти, йӕ тынг фӕндыди мӕнӕ исты ахӕм трагедион куыст кӕй хонынц, ахӕм дӕр ӕй фӕндыди. Ӕмӕ-иу мӕнӕ йӕ комедитӕ, ӕз дын цӕмӕн зӕгъын, Сӕттимӕ бадти, ис кӕугӕ-иу кодтон уыцы спектакльмӕ куы кастӕн, уӕд. Уыцы цӕстытӕ чи сты, нӕ? Уыцы миддуне чи у, нӕ? Адӕм худгӕ кодтой, уый та йӕ миддунейы мидӕгӕй кӕугӕ кодта йӕхӕдӕг. Йӕ уд-иу рабӕгънӕг кодта. Афтӕ мӕнӕ мӕ бон йӕ зӕгъын, уымӕй дӕр алы спектакль дӕр. Мӕнӕ иумӕ ма сӕмбӕлдыстӕм еды Мольеры, еды Тартюфы. Ӕз йӕ хъазыдтӕн Эльмира, йӕ ус хъазыдтӕн, йӕ бинойнаг уыдтӕн, уый та Оргон уыдис. Уый йӕд кодта, фӕлӕ мӕнӕ гадзрахатӕй йыл рацыди, хой куы бамбӕрста. Нӕ? Ӕмӕ мӕнӕ афтӕ ӕз стъолы мбӕрзӕны стъолы бынӕй куы рабырди, уӕд ӕз афтӕ лӕууыдтӕн, нӕ? Мӕн Мӕ мӕхӕдӕг йедӕй баззадтӕн, уыцы цӕстытӕ куы федтон. Гадзрахатӕй йыл куы рацыди Тартюф, нӕ йӕ уырныдта. Ахӕм ууӕндаг нӕ адӕймаг. Мӕхӕдӕг куыддӕр фӕдӕн, афтӕ йӕм кӕстӕй баззадтӕн мӕ цы Уый репетици дӕр нӕ, фӕлӕ мӕнӕ адӕмы раз сценӕйыл. Спектаклы. Мӕ мӕн афтӕ йедӕй баззадтӕн. Мӕ мӕм афтӕ кӕсы. Нӕ, мӕ цӕстыты дон разылди, афтӕ йӕм кӕсгӕ баззадтӕн. Мӕ ма афтӕ афтӕ кодтон, зӕгъын, суадз мӕ. Уый куыд у? Зӕгъгӕ, уый диссаг уыди. Хъыгагӕн, нӕ рӕстӕг кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны, фӕлӕ ма мӕ уӕддӕр нӕ бафӕрсгӕ иу хъуыддагӕй цӕмӕй баззайон, уый нӕ фӕнды. Ӕрӕджы иу ӕрыгон актеримӕ ныхас кодтон Исахъы тыххӕй ӕмӕ мын афтӕ загъта, ныртӕккӕ, дам, театралон аивад аивта ӕмӕ, дам, Исахъ цы фадӕттӕй пайда кодта, ахӕм, афтӕ, ахӕм хуызы, дам, ничиуал хъазы, зӕгъгӕ. Уый Нӕ уый куыд ӕмбарын ӕз. ӕмбаргӕ у? Цы дам? Ӕндӕр хуызы, Нӕ дам, ӕмбарын. хъазынц Ома, ныртӕккӕ. Нӕ йӕ куыд бам, ӕндӕр ӕз дӕр хуызы? ӕй нӕ бамбӕрстон, фӕлӕ мӕм афтӕ кӕсы, цыма Исахъ цы мадзӕлттӕй, аивадон мадзӕлттӕй пайда кодта, уыдон нырыккон театры дӕр цыма сфидауиккой ӕмӕ сахадиккой ахӕм куыстыл, куыд уӕм Кёсы кӕсы? актерӕн ма-иу мӕ номӕй афтӕ зӕгъ. Йӕ 10% йын зӕгъ куы скӕнис, уыцы уыцы аивӕдтӕй ахорӕнтӕй куыста, уыдонӕн ма зӕгъ, йӕ 10% скӕ ирон сценӕйы. Мӕ дӕм ӕз бакӕсон. Ахорӕнтӕ, актеры ахорӕнтӕ, Островскийы хъазӕй, Мольеры хъазӕй актеры ахорӕнтӕ ссарын цӕрӕнбонты актерӕн иу фадат йеддӕмӕ нӕй уыдон ссарынмӕ. Хорз сыл бакус, бамбар ӕй, дӕхимӕ райс, уыцы йедтӕ ничима аивта. Мӕнӕ йӕ куыд загъта, иу адӕймаг афтӕ загъта, почему, дам, Пушкин и Шекспир вечные, потому что, дам, моральный климат Земли медленно меняется. Тынг раст ныхӕстӕ загъта. Алла, Зоя, стыр хатыр бакӕнут нӕ рӕстӕг, хъыгагӕн, мӕнӕ дугъон бӕхау размӕ. Мӕлӕты тагъддӕр бахӕццӕ и. Афтӕ кӕны. Ӕмӕ уын стыр бузныг, абон нӕ уазджытӕ кӕй уыдыстут ӕмӕ уӕ изӕры дзаджджындӕр хай махӕн кӕй балӕвар Цас кодтат. дзуринӕгтӕ ма нӕм Уый уыди тыххӕй. Исахъы тыххӕй ахӕм бирӕ дзурӕн и. Ӕрызнон дӕр уый дӕр гыццыл вӕййы, хосы рӕстӕг дӕр гыццыл. Хосы, ӕз афтӕ фӕзӕгъын, хосы лӕппуты тыххӕй сӕрмагонд рӕстӕг кӕнын хъӕуы, сӕрмагонд ӕмӕ алкӕмӕн дӕр дзы хъуамӕ Германы Федя ферох и, Хуырымты Уырызмӕг, театр уыдоныл лӕууыди мӕ ферох сты. Ӕмӕ мӕ ӕз цӕмӕ ӕрбацыдтӕн абон? Ма сӕ рох кӕнӕм. Архайдзыстӕм, архайдзыстӕм. Алы стыр бузныг уын. Иу хатт ма уын уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн ӕз та. Айзӕр нӕ фӕндаг, сӕ фӕндаг национ телеуынынады студийыл ракодтой нӕ республикӕйы адӕмон артисткӕ Дзгойты Алла ӕмӕ звукорежиссер Газайты Зоя. Ӕцӕгӕйдӕр амондджын сты уыцы адӕм ӕмӕ Годжысаты Исахъы хуызӕн артисты сценӕйыл чи федта, йӕ курдиат ӕмӕ сфӕлдыстадон уӕлтӕмӕнад кӕмӕн нӕ бавгъау кодта, уыдон. Фӕлтӕр фӕлтӕры ивдзӕн царды ӕхсӕнады сценӕйыл ӕмӕ фӕсивӕдӕй исчи Исахъы ӕмвӕзадмӕ куы бӕлла, уӕд ма уый хуыздӕр цы ис? Ӕмӕ сын фӕндагамонӕг уӕд йӕ аивадон цӕхӕрӕй. Ныртӕккӕ ма иу хатт байхъусдзыстут Годжысаты Исахъы ӕвӕджиауы хъӕлӕсмӕ, мах та уал нӕ фембӕлд кӕронмӕ хӕццӕ кӕнӕм. Кӕсут нӕм райсом, эфиры уыдзыстӕм уырыссаг ӕвзагыл. Уӕ ахсджиагдӕрты хорз хабӕрттӕ уӕм хъуысӕнт. Хӕрзизӕр. С заходом солнца покроются горы мглой, А образ твой, милый, все ярче передо мной. Легко мне поется, ведь я тебе пою. Узнать я хочу сокровенную мысль твою. Имя твое, с которым связал я любовь и грусть, Горные водопады знают уже наизусть. Легко мне поется, ведь я тебе пою, Узнать я хочу сокровенную мысль твою. Зӕрдӕйы зарӕг дӕумӕты.